Tripura hodabo kaisa raja tongo abo angka kebini tongthai nok hornangi khamka hanke watoi satung masing saslangni molphano borokno kebo tei khoroksani nogo tonga thairia obote hai khoroksani kapalo patimo patika sabrum division harbatali ADC village ni sadu parao tongnai takuk monokumar tripurani nukhungo January talni thangnai chini salmarini phungo nukhungni okrarok nogo krisani jorao srairok hor kutung tongui tongmani asomsa nogo hor nangi khamita plasaka tongmanok tongthaino korei chunani ri chum korei chanani mai khul korei basa tentru metrno tui khorok bomane thai korei tako monokumar tripura thangnai salbarumui ayang uyang naharibo chubane kebo korei Karek suru no korei chum korei chamung nung korei ni kothma khnai nugui chubasuni yak phologi kya kaisa motha kogono tongo borok muncho nasle hungpano mutairokle kharuk jagono kubi kubuno takho monokumar tripurani o jungjale kogno khnawi tini phungni damchuko tamone jorabo tipra mothoni adongro yagata borok tei bolongni wa tane palkhe tongthai nokta tangiri lekhya sanai marung maikham chunani ri chum tei chuksak rang pusa bebono chubasur laikya nai bedi hane lokoro musuma tongkhe palbaksake samung tangkhe tam khlai maya tong phungni simi sapung samung tangai khungja tongthai nok tangai rmani yagulo Tripura motha South District ni GS Thomas Kangdai Saka tini oboti hai jungjalo klai tongnai lokorongno chubamane bagai chungba belai kheno kha tongthlaija Bai jeng tong thogyang mani bagai jeng tai phana borongni kisa subasu runani bagai nokhongsa tangi runani nai chini Tripura muthani je sakani je sengkragrok jena dage mani bagai jeng tini o sadharon chini kisa subamana subasuna jeng rekha borongna teibo jeng kha khamo borongni busabuti rongno nubai elakani borok rongno nubai je paramurani borok rongno nubai je borongni asuk tong kesep bisinbo borok je tini 12 tario nok khammani je tini 17 tarik oin thangkha je asukbin bok maje malungya oin tongmani teibo jeng sana nayo chini Tripura muthani je adongrok je Tripura muthani sengkragrok je jono chubasuru khobrongno jono chubasuru goi akoino tini je o nok tangmani na nok tangai akoino jeng sadharon ekta jeng bongno nok tai rekha tabok jeng borokno kombol kaisa gamsa krangnai tei chathai nungthai tei dala samprarok tei maironok kisa misa rekha chini jasukmani haine baibo jeng nainani bongno sanani musugo jeng teibo borongni loge tongnai borongni je kuno osubida honglai chini je Tripura sarok je chini Tripura tongnai roknobo jeng koyo chini Tripura sa je kuno jaga tonggoi akoi hayati ongkhlai chini Tripura ongkhrongno jono message redi jono janokgi jeng si jaga thangaino jeng upusthi rongnai tei jeng chini je bubagran dage mani o dage mane teino jeng kamrok khlai tongo ba khobo khlaio teibo sanan musugo je tini takuk monokumarno bini khata baithong kha baidya karaino jonobo message rothong je bini je nukhungo je jengjan langjak mani akomanino jeng jesukta sombok jeng bono mane chubasu runai hai hinaino tini o jaga ani kogno airkha le roha sengmete hontoi sengmete taso 3 din 4 din sing ha majiyo che chengang gam jokhanau ro hele ro lai akolai sengmete krise ni to laite kami janno ho khamka ko hanau basalai sajor ha sengnau nang gam so hakpato eta chini thane ja chamani tukmani nongna chiki phunu chiki jeng nongna je chamani tukmani ja chini kha phutmani bai kha kesep tongino jeng nongna kisa obono rekha nomo bai tabok bazar ro akoro kisa chalaiji akolaiji je nog tuk lak kre bukungbo kisa palai akolaina teibo nog nukhung kaham khlai tongmalai thangni jeng no chin thani chamabo asuk rumamabo asuk aro jeng nongna tongmani sanai chin thani kuno kok thairokse phajjangbo tomon bagai tini nongna hai thai tongmani nubo tini cherak busarongbo nubo
এখানে দুইটা আছে বুঝছস তো মনে নাম দি আর কেনে বনে দি এই গামছানা টাকু নকবর লাই 음. গামটি কে আছে নরদি দান করি নাম ও ভিনেরা ভিনেদি রাম রাম ইয়াকনে রাম দি ইয়াকন দে লাই ও প্লেগ রাম তেতে প্লেগ ঠিকলে রাম কথা যাইতিবা এনে বিশিতি প্লেগ সুন্দর করে রাম Tirini o chuba mungo kha baksa yak baksa khlaye chuba laikya Santiri Bazar Block Committee ni member Modumok South District ni GS Thomas Kangdai Bahadur Tripura Assistant Secretary Jibun Kumar Tripura Babesh Tripura Omol Krishna Tripura Krit Dotto Tripura Aksong